Rong dino. Kunang ikang latri. Wih, peteng penonton. Woi. Siapa, Gek? Woi. Ya. Awang adéng-adéng belik. Déwa! Ratu Agung, cih. Jani amat-amat liang paidepan i déwék. Ngaturang ayah iriki. Itu wastané, Bu. Hah? Dingin. Oh. Ring Désa Singin. Hei. Nangun yadnya. Méh. Tan wénten nanyain. Dija walian saé tan wénten. Wih. Riki gén wénten ring Singin. Siwa. Sebenar titiang bingung ninggal niki. Wih. Ning ujang ngamel-mel kapadidian, gelah adi Ketut Kartala. Tut Kartala adi beli. Tut. Lakang mangaba pradnyangan. Wih, gending citut, sien suba ida raga idup di mercapada, melahan-melahan ngaba kedua gangé, Tut. Sangat maka mamuntil maning. mamuntil manik, Tut. Nggih, perasaan Ki Patih. Niwang menyolahang. Oh, pang kéto, pang kéto, mara demen kéto. Ada-ada cing ngigel. Apa né? Belik. Belik né. Oh. Wih. Nah, sing segan gawang né. Oh, nah, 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 dia perasaan, dia perasaan. Punika Berarti cing bani cing matinahan. Ayo, cang sing luung né. Oh, gitu. Né munyi kolong sakit, Puk. Aduh, Déwa Ratu. Oh, demen ati dini ngaturang ayah. Ané ngranang ci demen. Wéh, pertama tawang beli. Dikit. Wéh, sejuk. Sejuk. Oh, kedua tawang beli. Oh. Ida dané makejang tiang. Ané madan apa adané unén-unénan. Benar. Padahal cang bo nawang bekenyel sajan ida dané jak makejang. Oh. Kalau dia menghargai artinya. Menghargai seni dan budaya. Menghargai seni. Iraga tumbén lantas ngaturang ayah dini. Ah, benar. Jo, ané demenin. Aduh. Meliler, meliler itu. Wéh, Déwa Ratu. Oh. Meli kasur ci lelima. Ah, benar. Kepenebel ngenah di batu belik. Artiné? Lacur cang dadi pragina. Men ngigel. Man ngigel kéné di tongosané belik. Né aget gigis belik. Tuli semengan uyak nut sing ngigel. Kepenebel ngenah di batu belik. Ah, benar. Nyepek tiing but semangat. Apin ngigel di tongosané belik. Yang penting? Yang penting kan tetap semangat ngidih. Tepuk tangan dulu sareng sami. Ini masih tepuk tangan. Lu masih ngidang tepuk tangan. Oh. Déwa Ratu, padahal semangat. Pun siap sami niki. Wih, Déwa Ratu. Cang éran beli. Ané ngranang ci éran. Né ngranang jam suba liwat né. Benar. Tawang beli ada ngranang. Apa tuh? Né ibu ada gerang tinggalin tuh. Cén. Yén biasané nak ngejang sendeng kan di bangkiang né. Ah, benar. Jadi ngejang sendeng di baong né, Bu. Dingin tuh. Dingin. Bin ané bin sian. Ané bin sian. Biasa nak memasker kan di cunguh né. Oh. Jadi di catik tuh memasker. Tawang ci. Apa? Pang cadik sing virus. Aduh, aduh. Jadi dah suba di ada imbauan pemerintah, tawang-tawang beli. Men kéngkén? Imbauan pemerintah yén suba koné di lapangan terbuka. Oh. Iraga nyidang ngatur jarak, yak makejang. Oh, benar. Wih, bisa lepas masker. Oh, bisa lepas masker. Oh, yén iraga di tengah umah magaé. Oh. Oh, nu mepaan jak makejang. Benar. Harus memakai masker. Harus memakai masker. Oh, mapan jani né madan pandemi né sing suud nén. Oh, sing suud. Oh, nu negara né madan pandemi. Oh. Sakit. Sakéwala di Bali pang tawang beli. Men kéngkén? Sing suud-suud ida dané nglarang ané madan yadnya. Yadnya, eh? Oh, cara dini to di jero mangku. Oh. Jero mangku Nyoman Dirga to. Oh, kéngkén? Sahabat cang uli pidan ni madan nepatang sastra agama. Nepatan itu. Oh, nepatang sastra agama pang tawang beli. Men kéngkén to, Tut? Cara jani ada yadnya, lantas ada sesolahan. Benar. Pang nyak lantas yadnyané to mataksu. Oh? Oh, sangkal dini lantas ada kejangin apa dana kedagingin sesolahan. Oh. Mapan ditu tur ngenah. Benar. Yadnya kapuput pada olih Ida Sang Maraga Sulinggih. Benar. Ida Satmaka Siwa Sekala. Oh, gitu. Ritatkalaning yadnya kajangkepin pada ané madan panca suara. Suara, eh? Panca gita. Benar. Sangkal ada di gendingané. Men kéngkén gendingné? Yén suaran genta ilang. Oh? Gambelané menyambungin. Yén suaran Ida genta ilang. Oh, gentan itu macet nah dikir. Oh, gambelané menyambungin. Gamelan nimpalin. Yéning mudran Ida ical sesolahan mengimbuhin. Benar, benar, to, yén mudran Ida ical. Oh, mamudra Ida lali sesolahan. Sesolahan cara jani. Yéning lali mengastuti kesang oben sarwa kidung. Yén lali to. Mengastuti. Oh, benar. Engsap Ida mamantra. Oh. Kidung warga sari seka kidung. Aduh, ane lakar. Oh. Kéto Wayan apang nawang eda mulah nyacat sai. Sing dadi. Tusing luung yén mamunyi ngawag-awag. Benah Ketut, yén raga nyangun yadnya kéné jani cara jani, uling jani, to mamunyi ngawag-awag. Sing dadi ane madan Yasa Kerti. Oh. Ayo, tuh kita jarah pergas. Ah, bener. Sing dadi raga ngomong ngawag-awag ritatkalaning ada nak mayadnya. Oh. Apa buin lantas iraga lakaran mencoba mendoakan yadnyane pang wuh. Oh. Sing dadi to. Sing dadi to. Yén to iraga suba mati mani ka swarga loka. Bener. Ngambekang tingkah ane kéto di mercapada pang tawang beli. Oh. Ditu kapastu olih Ida Sang Betara Siwa. Kéngkén? Dumadak tu bitisne pang dadi namu-namu. Oh, dadi namu-namu. Oh, sing ngidang ben raga dadi manusa. Oh, gitu. Oh. Oh. Nah, jadi ngujang iraga makangin makauh kéné. Kéné to. Jani pamekasne cang marasa rimrim keneh cang beli. Men kéngkén? Ada luung gumine di Kediri Raya uli pidan. Jani lantas katiben ane madan panca baya pang tawang beli. Titah Ida Sang Nata Ratu, apang prasida beli kelawan ning icang lakaran matakon-takon ngalih ane madan balean. Baleane? Oh, nakonang apa ane ngranang gumine gerubug cara jani. Oh, gitu. Jalan jani. Jani. Jalan jani, majalan-jalan jani. Lan sisiin. Oh, sisiin, ada balean, ada balean. Oh, jalan, jalan, jalan. Jalan ada tuh. Tumuli raris mangamarga. Ini di tengah alas ini. Ini puasane. Ada désa Jenik. Benar. Jenik saja désa Pulau Asri. Oh. Yén sing pelih pecang narga. Men kéngkén? Dini asane jero balian. Jero balian? Oh, jalan, jalan, jalan. Benar, membuktikan. Oh, jalan jadi jalan kita. Jalan, jalan, kebo. Luwih cetaking tawang, bidawar, bidawar penglayang. Swasti. Pokoknya ya HUT hari ini. Yang penting rame-rame tak yo. Perkenalan saya namanya Kadir. Tumben menginjak tanah Bali tak yo. Nih, memang moe. Maknyus tak yo. Pamekas saya ditelepon sama Pak Mangku Dirga. Pak Mangku Dirga Bali. Wih, Kadir, tolong ke sana. Saya ada upacara bendera, ada upacara yadnya. Nih, bo pamekas i dewek ini. Jauh-jauh dari Nugro Negara mai tuh. Ini ayah tangkil. Oh, pengman ayah tangkil. Jani kel nangkilin jero balian malu. Jero balian. Jero balian. Oh, Inul Sidu. Kéné buké bah jagat di Kediri Raja. Ya, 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 medal, nuwun medal. Iki balian Redokson nampak ikan. Yakti, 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 medal, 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 medal. Kéngkén jero balian gatra niki, di mana, jam berapa dari sana berangkatnya? Hah? Uling dija? Uling di sana di Kediri Raja. Jam 7. Jam 7 sipen sira-sira. Aduh. Aduh. Kéné jero balian heboh sajan. Nyén sebenar balian, cang apa ci? Cai dadi balian. Ih, bangsat ci. Cang bos ci, ci di durin cang. Oh, gitu. Nah, yén gitu sing uling ipuan nak kamu bilang nah. Ayo. Sini kamu diam di sini. Yes. Wah, pedampiak onyok kéné penangkilan ngalih jero balian. Wah, niki ibu wénten kebrebehan. Kebrebehan niki napi ten? Dan, dan, oh, aman. Adi ibu kedék di énten kebrebehan, berarti ibu kebrebehan niki. Aduh. Ring Bali memang betul-betul. Ya, ibu ten kebrebehan niki. Kebrebehan. Loh. Ya, di napi ten? Ah, ibu kedék di. Lain sekali. Oh, dong, dewa. Elang bang sing main gimot dulu, rang sing sekarang game, bro. Dir, Dir. Ngoyong lu ci, Dir. Hah? Cang nerang. Nerang. Ya, ya, jero, jani nang jero dini, nah, nang kéné ya. Kebiasaan di sini. Uleman cang ajak Mangku Dirga orin nerang mai. Oh, ini neon di pegalang nih, Didi. Oh, ci to, Dir. Oh, bulan. Bo, tawang cang masih. Bulan, yén cén, jero balian cén, pantes bulan di matahari. Ah, cang sing taén ke matahari, sing taén masih cang ke bulan, sing cang nawang. Cang gén taén ke bulan. Bulan dija? Batubulan angin. Kadén cang bulan bahasa kadén. Jangan coba-coba, saya sudah datang ke langit dulu. Beuh. Siap, siap. Ini tuh. Kéngkén jero balian nih. Sing wara-wara. Aduh, apa senjata? Banyak sekali bawa senjati. Mapan dini jani di Kediri. Banyak sekali bawa senjati. Cang sayaga-sayaga ada ané nih nawang. Wih, ini kalau mewakilin jagat Bali ini mengkado gitu. Wéh, né ada munyi nak uyut né, Beli. Aduh, né. Nak uyut dong dini, né di umah, jero balian né. Coba, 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 itu, itu, itu. Nah, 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 nah. Cang sayaga dini. Siaga, siaga, jero balian. Apan gumi di Kediri suba ané madan gubuk. Nah, siaga, siaga. Jero balian. Injil Ayodya, Penasar Ayodya. Do ci main-main, ci mara sinah di TVRI, né di Art Center sinah dasné tawang ci. Tepuk cang di penerawangan punggung cang. Jero balian. Niki jero balian sareng kalih. Sané cén balian niki? Nah, cén coba, nggih, coba lihat dulu. Ih, tiang matakon nih. Jero balian, yén jero balian puniki, titiang matur jero balian, tiang nak ten bani ngada andus roko, ulang malu rokoné. Matiang malu roko, malu tiang nyak ngoto. Jero balian, yén ngidih roko bani, yén nganu sing bani ngendut roko. Itu maksudnya. Jelema-jelema nénén sing nawang ané madan ngajegang, ané madan nglinggihang Ida Betara. Wih, roko orang nglinggihang Ida Betara. Ngai-ngai. Iya, apa sing ada roko nglinggihang Ida Betara? Di lontar alis nggak tahu. Ci jelema moyong lu nén beli. Né ibu né ngrekep kalah cang kala di balian né. Tangi dumun tangi. Sampunang ibu tang rekep dumun. Nggih. Ibu tuliang kiap, tau. Oh, kiap, kadén. Kiap, rakana. Hebat. Beling, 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 dino men ngayah. Tawang ci munyin to, Ibu. Tawang munyin Ibu to. Kéngkén munyin. Emang gue pikirin. Nah, jadi gini, Tut. Hah? Sekenal takonin jani. Kéngkén nih, bisi ngajegang Ida Betara, bisi roko ngajegang Ida Betara. Jani cang matakon ajak Tut, ajak Ida Dané sinareng sami. Nih, ngal, Dik, ngal. Di muncul rokoné apa isiné? Oh, api isiné. Api linggih Ida Betara apa? Oh, anu gitu-gitu. Brahma. Sedot rokoné. Hah? Pesu andus, andus, angin, angin linggih Ida Betara apa? Aduh, bin, gitu-gitu. Betara Iswara. Celepang jani ke tengan bungut té. Ah, bener. Tengan bungut té ada iya. Iya, bos. Linggih Ida Betara apa? Iya, Ida Betara. Ida Betara Wisnu. Brahma Wisnu Iswara terus sedot cang gudang Ida Betara melinggih di bungut cang. Kata lo punto sing nawang yo man nganggah né roko. Nah, kejang jadi rokoné baru cang orto ya. Oh. Pang sing ngelan. Uliang né becang dadi balian, terus cang nyedot roko. Oh. Dadi balian. Jadi cang manci tutur ini. Ah, jero balian pang uning, Wayan masih dadi pangabih balian pang nawang. Nah, nah, nah. Uli jani suud meroko. Nawang Wayan. Ya, yang sing lapis, sing kéto, roko to yén ia tunjel, pesu andusné, andus itu mengandung beribu-ribu zat kimia yang tidak dibutuhkan oleh tubuh kita. Ah, benar. Yén to zat kimia to maan mengendap di darah iraga, pembuluh darah to ngranang kaku. Apa buin pembuluh darah jantung kaku? Yén to maan meledak kaku to, mekeplak pembuluh darah. Bisa jero balian ajak ci stroke. Oh, gitu. Kéweh cang nutur ajak tenaga kesehatan. Terus cang bang tutur, cang jani matakon ajak ci beli. Pidan ci gelem tutur. Di puskesmas sing ngalih ubat sing seger-seger, vertigo ci mara ngenyet roko adi ilang sakit ci. To nak kebetulan gitu. Dah. Coba uliang ci kuat. Tahu anak itu. Hah? Jadi takonan. Puniki jero balian. Ampunang nika panjang. Niki nak jam sampun liwat niki. Nggih, nggih, nggih. Titiang nak kawénten tunasang niki, nggih, jero balian. Ah, wénten. Wénten becek guminé, wénten gerubug ring Kediri Raja. Nggih. Menawi napi sané makawinan. Ah. Becek. Napi wawinan nika? Becek guminé to? Nggih. Wah, sing ada makada lén. Nggih. Hujan uli hari Senin makan becek ini. Terus sing lén to. Balian apa? Ci matakon sing ngaba sarana ci matakon né. Sekenané malu. Cén daksina pejatian ci pang benah cang ngregepang jani. Ada, ni baru balian kuno ada ni. Yén kéné tungkul ngaé pejati mé ngalan benyah guminé. Ci nganggo online jani né. Ah. Ada. Kerohan ni, kerohan ni. Pengabih balian ni kerohan ni. Apa sih? Onden ngerangsulan, onden. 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 Mau kalau saja nanti. Yén jani kéto carané. Ah. Jani cang rekep malu nah. Nah, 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 nah. Oke. Dedangan di tiang melinggih dulu, Ki. Ah, Lén. Nah, gila. Balik. Ring duang tiban cang ngajah ke griya gablogan né. Wi. Ngaba keris kena kena uli Batu Sangihan. Iya, medagang. Iya, medagang. Iya, medagang apa kadén, Ci? Né soco, nenem cang nganggo soco né. Nggih. Yén né cetot nelipi. Apa sih? Nah, gelisih jero balian. Yén kéné, antos lu nénten. Dua ya. Batu sing kantos, sing kantos ini. Jani cang rekepang malu. Nih, tinggal deh, jero. Yom Aditya Param Jyotiradittya Namastuté. Inggih, pakulun Ida Betara Betari sané malingga-malinggi ring pegayungan Ida Betara Betari ring luar dalem. Ida Betara Betari malingga-malinggi ring Uluwatu. Ida Betara Betari malinggi ring Tambawaras. Ida Betara Betari. Kal bisa jero balian apal? Ai. Né bocah ngidem sambil nginget-ngingetan. Ida Betara Betari malinggi ring Tambawaras, Ida Betara Betari malinggi ring Batu Belik. Ida Betara Betari malinggi ring Batu Bolong, Ida Betara Betari sesuunan tiang sami. Besik tuah kawangan, kawangan besik. Ané malinggi di Basut. Mau ngencak ini dong, yén tak konangan malinggi di Basut. Dong Déwa, Dong Déwa. Apa takonang kitut? Sira niki, sira né ngrauhin. Oh. Sira ngrauhin niki. Né sampun ané tokoh ané pidan ngajegang apa adané budayané ané di Kediri Raja, né pidan ngaé gumi di Kediri Raja. Sira nika. I Balian Redoxon ada. Balian Redoxon. Itu nyepung tawang beli. Ini jero balian, jinang sing sakti. Tunas. Riantukan Ida Sang Nata Prabu puniki, ngenikin titiang ngrereh jero balian mapinunas. Ah, benar. Napi sané ngawinang jagaté grubug kadi mangkin. Oh. Itu punika jero balian. Jani ané ngaénang gumi di Kediri grubug sing ada lén. Duh, adané Ida Danten tut. Wah. I Walu Nateng Dirah sing ada ané makada lén gumi becik makada. Ujan uling hari Senin betul nyén makada. Duh, Walu Nateng Dirah. Wah, sing pelih beli. Benar. Sing pelih penarkan Ida Sang Prabu. Engkén. I Walu Nateng Dirah ning ngrana. I Walu Nateng Dirah ning ngrana. Oh. Aja. Inggih, yén kénten jero balian. Sané mangkin pang ten nganti baliané mati. Mriko dumun malinggih jero balian, mangkin titiang pacang ngundukan. Itu punika jero balian. Nggih. Iki nak sampun titiang uning ané ngranang becik di Kediri Raja. Mangkin balian ika malinggih. Oh, nak nu ngrangsuk sanatma ditu. Nggih, waliang, waliang, waliang. Biasa yang ngorta. Sap sambil bedik saya cerita tuh. Tadi sih nak balian apa yén ngorta? Ini apa balian inget nasi kuning? Ning ngorta balian. Aduh. Bali cang waliang malu. Nah, waliang. Inggih, Pak, kula niki Betara Betari sami wali ring sunya loka. Adi kéto cara cicing ngipit pintu. Semutang medis sanget, dingin begini tuh. Mau cici, iring balian ci mau. Oh, nah, cang ini. Baru balian nento. Main-main aja, balian ini. Adi, iya kan ya balik. Asisten, iya kan. Ayo. Ayo, nah, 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 ayo. Suba mula ngangkang di Benar. Dirah. Suwireh Walu Nateng Dirah to liu ngelah sisia. Benar. Yén sing pelih becang narka beli. Iya nyalanang gedeg basangné. Oh, gitu. Buung pianakné apa adané kambil ada di Prami. Prami, eh? Dari Kediri Raja. Oh, benar. Oh, jadi kewalasan. Oh, gitu. Paman kita jalan gantian, kaki. Lah, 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 tadi Gusti Patih. Inggih mapidaweg titiang dané Gusti Patih, titiang puniki sampun polih baos punika ring baas pipis. Sané ngawinang puniki becek, ngawinang grubuge boya wénten tios wantah sisian-sisian I Walu Nateng Dirah. Inggih, patut, patut. Durus-durus medal pangwi Gusti, mangda becik antuk titiang pacang maparidabdab. Wah, Déwa Ratu beli. Adi Surup dia. Sang Hyang Déwa Karo. Gambar wonten ing Rarang Kepati. Menawa sampun. Inggih, titiang parekan Palungguh Gusti, sané mangkin tangkil majeng ring Palungguh Gusti. Durus medal, durus medal, Palungguh Gusti Patih. Iya. Yan, yan, para jana yata maken. Yan samangkana ayu tunaning parian. Ayu tunaning siaga. Nyanggra sapamitra pun sing. Inggih, titiang sampun sayaga dari Gusti Patih. Durus medal, durus, durus, durus. Déwa Ratu Beli. Man, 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 Perbawan ikang jnana susila darma wéh uli di perbawan. Uli di perbawan. Kawisayan dané Gusti Patih. Inggih, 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 inggih. Durus, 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 durus. Oh. Titiang, titiang, titiang. Carakanku punta begitu. Inggih, titiang, titiang. Mapan wosang ngrangsukaken Kang Raja Busan. Inggih, patut. Wadiang apa katon ri tekapun siri. Ratu. Iya, Ndara Kang titiang ring swarga loka tan inakadi. Adi. Sang Hyang Indra. Sang Hyang Indra. Sang Hyang Indra. Inggih, patut. Prabawa kang pun siring. Prabawa. Wiyakti. Wah. Nggih, titiang, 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 Gusti. Titiang, titiang. Deleng, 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 ya. Inggih, sampun, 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 sampun. Sidan, sidan pun siri kula kain banget. Iya, deleng kang titiang, Palungguh Gusti irika ring tengahing wana. Inggih. Tuan Bina Kadi Sang Hyang Giri Putri. Sang Hyang Giri Putri. Inggih, inggih, wiyakti, wiyakti. Nggih. Titiang, titiang. Iya, iya, nang menake marwan. Tungtungin diri, Mahamir. Ah, yén di muncuk Gunung Mahameru. Dong, kaliang siapa? Tuan Bina Kadi Sang Hyang Kalantaka. Sang Hyang Kalantaka. Inggih, patut, patut, patut. Iya, iya, caraku ya tuh, makan. Inggih, titiang, titiang, sareng adi titiang. Iya, samangkana mawas pun siring. Inggih, terus. Pun dilampah siring, kaya. Inggih, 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 titiang ngiring. Titiang, titiang, titiang. Aduh, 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 aduh. sampun siring Calon Mangku. Inggih, inggih, titiang sayaga pacang miragiang minakadi baos Gusti. Menawa kita makejang. Inggih, titiang sampun pauruh. Kanti rasa geram mara wénten ing Kadiri. Inggih, Palungguh Gusti. Riantukan Palungguh Gusti mabaos kadi asapunika, manut ring titah Ida Sang Nata Ratu, titiang sampun polih nunasang ring baas pipis, ring beras kinah. Sané ngranayang puniki karupa iriki ring Kediri Raja, boya wénten tios wantah siwalu nanging dirah-dirih antuk sisian-sisian makasami. Natan siksa karnanta mangkat. Oh, srama saudara mati. Inggih. Nah, Paman, Paman ajak dadua. Bener. Bener saja buka atur Pamané buka kéto. Gelah masih miragiang kadi amen, buka kéto, Paman. Iya, iya. Mirdon kadi rasa sira kurang. Iya, iya, natan sida angwala akan bangsa lapar. Nah, Paman, Paman ajak dadua. Mapan kéto tuah wicarané, yén sing lantas anaké buka gelah lakar nyidang walesang kuat sungkan kayun Ida Sang Prabu, percuma gelah dadi pabujang dadi Kediri. Patut, patut, patut. Oh, dia marah geni maring awak sariran pun sira ibu anaké. Inggih, titiang, titiang, titiang. Mangkin riantukan kadi asapuniki wicarané, sapunapi mangkin pengayunan Mirdon kadi rasa sira ibu pinaka macan gading parwati. Inggih, Wiyakti dulang. Ya, ya, nada cina amprastu sira. Oh, Gusti, kadi raja. Inggih, sané mangkin sapunapi mangkin? Iya, tiang caraka yata makera. Inggih, inggih, inggih. Ayo, begitu kenali pariata. Inggih. Nun kuyapah sini, Mas. Wipraya angungsi Kadiri Raja. Kadi apa? Sakti nun begitu. Inggih, lurus, lurus. Inggih, lurus, sané lurus. Mangkin ojok puniki wismané. Iki walau terang tidak. Luwih saking tawang. Iya. Wih. Wah. Jaga ajahan pamarginé sampun ngantos ring wisman Dwalunating Dirah. Aduh, wénten punyan kepuh, wénten punyan bingit puniki ring Gusti Patih. Ina, duh, suba maciri kungkungan desti. Ah, ni cirinné beli, ada punyan kepuh, ada punyan pulé, ada punyan bingit. Oh, ngapit pamusuhan itu ciriné. Oke. Numbak watang rikanang wisma. Wih. Duh, Iya. Bang Cinawa. Nah, ini ke. Lama kana paweruh. Inggih, inggih, inggih. Wah, sesengker wisman sira Walunata. Catur nawa sandi marah. Oh, ané nyengkerin wismané Walunata Dirah. Inggih. Ané madan catur naya sandi. Inggih. Yén sing mula jelema sakti, yén sing mula jelema wisésa, uling ket kekupin ket kecucun telah kemati. Ani, ané marupa madan waris keturunan. Nggih. Iya, iya. Enak, pokoknya nureksa marwatrin wisman. Lah, lah, tut, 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 tulis dadi kikir ya, atau. Nggih, titiang mangkin natasang mriku. Ruware. Sakia. Menengket, Tut. Déwa Ratu beli. Tadi lain. Kadi apa? Waduh, Déwa Ratu gerok, Déwa Ratu. Oh, my, gerok, wis gerok, wis serang, serang sirah. Ya. Ya. Kesiap, kesiap, Ci. Ampun, nak énggané. Tawang ci. Apa makada emosi? Mai cang umah I Walung Atur. Napi ngranang ika? Sawatek wong. Wong nglarangken kunang pangiwa. Nah, sawatek ané nglarang pangiwa. Paweh, ajiwi panugrahan sira Hyang Durga Birawi. Mula tuah polih panugrahan Ida Hyang Durga Birawi. Nanging. Nanging. Iya, ana wong. Wong ngrangsukaken kunang pangiwa. Nah, yén ada lantas ané nglarang pangiwa. Ada ané madan wates. Ada watesnyané. Sing wates né. Wates né. Iya, ada wong natan rumikan dening Widi. Oh. Ané dadi kasengkalen ben sang nglarang pangiwa, yén ada nak engsap subakti dening Widi. Iya, ana juga natan rumikan dening kawitan. Ah, sing inget ke kawitan kuwi. Pawenang, mami kena pun sira manusia. Aduh, ané dadi lakaran ada. Iki mapan sami-sami wong natan rumingat. Natan adué dosa. Pecah dening pangeristan pun sira. Wah, nggih, nggih, nggih. Ané jani pelih panglaksanan yoné. Ané rajin sembahyang masih matianga. Ah, bener. Ané ngelah kawitan masih matianga. Oh. Nyapu kadi aku ada pada pelaksanaan. Bocor kadi rasa paweh panugrahan pun sira ya. Ani bocor man panugrahan sing bisa. Bisa ngabatang pangiwa. Inggih. Inggih, Raden Gusti Patih. Sapunika. Malih. Pitutunaning siaga. Inggih, inggih. Bapak tiang sampun siaga. Iya. Walu nada kita, woi. Eh, Nyai, Nyai Walu Nada kira. Menawa kita datang pawruh, sapa kéné wani datang marang wonten ing wisman? Mirip kéweh anaké buka Nyai Tandra. Nyén né ané teka nglebonin mai ka umah Nyainé. Menawa kita natan pawruh juga. Ah, sing cingnya Nyai nawang. Apa nimitanian sira ulun wani dateng mangkiné? Ngapa kranané kabuka waké, bani nglebonin mai ka umah Nyainé? Apa? Kita natan surut-surut angawingrang, amati-mati wong tanpa dosa. Ngapa Nyai nglarang ané madan, adalah anesti anerang jana, ngamatiang wong tanpa dosa? Walu Nada. Iya, yan pinih adan yén dadi. Lamat kana, wah gelis kita lesukang kawisésan. Nah, yén dadi nyén anaké buka waké ngidihké Nyai, suud Nyai nglarang ané madan anluh anesti anerang jana. Bener. Apa nimitanian sama ada? Apa ngranang kéto? Agung dosa kurang pati. Aduh, lebihan to ada ané kurang pepineh, kuangan pepineh. Menawa tan sida kita mur, maru wénten ing swarga loka. Oh, yén sing ngidang mulih ka swarga loka. Bener. Menawa kita natan sida mur maru wénten ing surya loka. Ah. Sing kal ngidang. Sing kal ngidang ya mulih ka surya loka. Mapan kini dosan manusa. Nah, dini ya onyo aja ke manusané ané patut-patut lah karena ya, ya, kita. Yén mubalik maru wénten ing marcapada. Yén ben ya inu wides. Kanurunga kasangsaran pitung turun begitu. Ah, lara tinemu nia. Kasangsaran widesan Nyainé. Walu Nada. Ah, Walu Nada. Matemahan calonarang begitu, woi. Saja anaké buka Nyai, dadi nyi calonarang. Calonarang. Dinalah dening orang makaya. Ah, panugrahan ané madan keputusan jani ini calonarang, kalah dening Brahma Hadya. Brahma Kaya dinalah dening I Kober Kuning. Ah, I Brahma Kaya kalah dening I Kober Kuning. I Kober Kuning dinalah dening Bale Kudawa. Ah, apa? I Kober Kuning kalah dening Bale Kudawa. Bale Kudawa dinalah dening Siwa. Begini aja. I Bale Kudawa kalah dening Siwa Sumedang. Ah. Siwa Remas dinalah dening Sang Hyang Ri. Ah, Siwa Mapan Sang Hyang Ri. Anu dening totongin pusakanku mangké. Danu rungu pejah begitu. Nggih, nggih, nggih. Walu Nada. Siapa amuet jiwa permana mangké. Nggih, alon-alon. Iya. Nggih. Titiang, titiang. Siapa gitu? Nggih, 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 nggih. Mangda titiang wayah puniki minakadi bawa. Aku aling-aling ikan jagat Kediri Raja. Wéh, Askara maguna carane lek. Wah, lunata kita, wéh. Hei, wah, lunata kita. Najan singsal kita narka. Yukti, yukti, bener. Baskara maguna. Macan gading, parawatan. Baskara maguna. Apa, apa budinmu? Wanian mukadan laksanakan. Wéh, cai Baskara Maguna. Apa keneh cai dadi bani cai nuwek langkah wakéné? Iya. Hei. Ya. Sing marasa pelih. Sing aku pelih. Sing marasa pelih. Patut, patut. Dija mirib pelih I Walu Nata. Sing tawang. Sapunapi mangkin? Walu Nata kita, wéh. Woi, Walu Nata kita. Yan sama kada enak. Bek, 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 kang nata kalih kaya mangkin. Nah, pesuang, pesuang jani. Menawa kita natap maweruh ring singsal mangkin. Nah, Nyai Walu Nata kira, pang tawang Nyai pelih Nyai dadi jani. Nah. Ingulun natan mapidana dening pangewan. Nah, mangke sing melihat kena pelajahan Nyai. Oh, ngrasukaken kang dasa aksara parwataning Raja Dangu. Larang dasa aksara. Nanging natan sida angambekaken gati kunang kawisesan. Nah, Nyai sing nyidang lakaran ngawigunang kawisesan Nyai ne. Apa? Anu marwataning raja mangaran karma rua kelawaning dini. Nah, mapan di gumine ada nak dua, jelé kelawaning melah. Yan samangkana kita, wah, ngelaraken pangiwa, wah, ngrangsuk kunang kawisesan, nelep marwataning raja. Yan samangkana. Yén sastran Nyaine sing pelih, ané pelih tu laksanan Nyaine ané pelih, to ané ngranang siksa. Ya, to mangaran ingulun wani bipraya amrasta. To ngranang anak kewake bani nglebonin mai. Yadiastun magegang siungku. Yadiastun ngarap geni maring awak saliraku. Banu ruma pejah, lan mundur setapak sipun siri. Raris, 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 raris. Baskara Maguna kuingat. Ayu wada kita kuating lawan sira Walu Nata ing. Nah, Baskara Maguna ada lebihan suak, Nyai. Yan tuhu kita sakti mawisesa. Iya, wah, iya. Iya, sakti wata kita. Rebut nang sira Walu. Bahaya kita. Inggih, terus, terus, terus. Coba, coba, coba balik. Terus, iya. Sami ngiring. Panah Pertiwi, majuta iléak. Atang makarwang sanata kinabehan.